Deja de roncar, abuelo, que no es hora de dormir, que ha nacido el niño Dios y está muy lejos de aquí. Despierta, que ya es muy tarde. Abre los ojos, abuelo, que estará llorando el niño y queremos ir a verlo. ¡Deja de roncar, abuelo! ¿Por qué estáis todos tan contentos? Porque suenan las campanas, porque es el resplandor que se ve por las montañas. Que ves una estrella que brilla en el portal de Belén. ¡Una estrella que brilla en el portal de Belén! ¿Y qué te parece, abuelo, si le llevamos al niño unos rollitos de mazapán y una cestilla con higos? ¡Rollitos de mazapán y una cestilla con higos! Una cestilla con higos, pero si el niño no come, yo creo que es mejor unos biberones. Nosotros le llevaremos 5 golosinas. Seguro que a su gente le gustan las golosinas. ¡Seguro que a Jesús sí le gustan las golosinas! ¿Estáis bien abrigados? La mañana está fría. Llevamos gorro, bufanda y pantalones de pana. ¡Llevamos gorro, bufanda y pantalones de pana! Pues ala, que ya es tarde. Nos vamos a ver al niño. ¿Sabéis un villancico? ¡Sí!